A chi'n ymuno â ni yng nghanol rhagras arbennig o gyflym o gneifio gyda peiriant yn yr adran hŷn y fan hyn rwan ar stondin un. Mae Gus Berger o Seland Newydd, Jack Samuel ar ddau, Callum Bosley o Loegr ar dri, Kai Jones, Kai Hafod yr Esgob ar bedwar, Ipar Arinda yr holl ffordd o Wlad y Basg. Dyna chi anghyffredin. Dwi ddim wedi gweld nhw yma o'r blaen, dwi ddim yn cofio beth bynnag. Ar bump, a wedyn draw yn y pen draw, Fraser Thomas ar chwech. Pedwar yn fan hyn ydy Kai Jones. Cymryd ychydig bach o ofal i orffen yr oen yna'n daclus rownd y pen ôl, cyn mynd mewn a cael yr oen nesaf gan y cymar Corlan yn fanna, Ifan Trydwyn. Lawr a honna wedyn gan yr Basgwr Ipar Arinda fanna. A ges i gyfle i ddweud Kaixo wrtho fo, helo, a Eskerrik asko, sef diolch yn fawr am ddod i ymweld â ni yma yn y sioe fawr, ac oedd ei lygad o'n fawr yn meddwl bod 'na rywun o Gymru'n ei gyfarch o yn y Basgeg. A da ni'n parchu gilydd yma yn y sioe fawr, a maen nhw wedi dangos parch mawr i ni yn dod yma, felly da ni'n trio talu'r pwyth yn ôl iddyn nhw. A falch iawn o weld yr amrywiaeth o bobl sydd yn dod o bob cwr o'r byd i gystadlu yma, un o'r sioeau mwyaf o ran y cneifio yn y byd yn siŵr, y sioe fawr yma yn Llanelwedd. Rwan ta, pedwar yn y gorlan. Ie, trydydd oen allan gan y rhan fwyaf o bobl, ond mi oedd Callum Bosley wedi dod â yr oen cyntaf i ben o ran y cneifio mewn munud a thair eiliad, felly mae hon yn mynd i fod yn gymal cyflym iawn. Dyma fo'r Basgwr yn fan'na, wedyn golwg ehangach yn fan hyn rwan ar y 3 a 4, Callum Bosley a Kai Jones. Dyma fo, Kai, chydig bach o drawiadau ar ôl ar y trydydd oen genno fo, lle mae Callum Bosley arni wrth i ochr, a da ni'm cweit yn ei weld o. Daclus iawn fan'na. 'Na ni'r ychydig o gicio yn fan'na gan Jack Samuel, ond ar chwech, golwg sydyn ar Fraser Thomas yn mynd rownd y gornel ar oen rhif pedwar, lle mae Castle, Callum Bosley, ie, mae drawiad am drawiad rhwng Fraser Thomas a Callum Bosley ar hyn o bryd. Fawr i ddewis rhwngthyn nhw a dweud y gwir, a Gus Berger, mae hon yn mynd i fod yn agos iawn. Eiliadau sydd ynddi, ond y cyntaf i orffen, botwm coch, Callum Bosley o Loegr yn gorffen yn gyntaf yn fan'na. Chydig o drawiadau ar ei ôl o, a mi fydd Gus Berger a Fraser Thomas. Gornest gyflym dros ben yn fan'na.